Bhim Rongpi achor Serdihun Teronpi ahem cheliledet. Nilip constituency keparlo angkang Koilamati pen kahelo kilometer 30 sose Kadomari Mai Timung arong ahavar Biren Hanse arong amekar Bhim Rongpi achor Serdihun Teronpi kedamtang Paipai niphai 29 arni pen hem pen barje amat nonputa hem cheliledet. Birta kelongdun ateng ke alangli bangso arni adap porphai 7 malom osomar lapen achor keso pojok Koilamati irui pen kecho Durmi ahithi along an dawai kenamdunji aphan dunlo. Bonta me kopi kosondetlo ne halaso arni pen bar plot pen pini arni anta hem cheliledetlo. Laso ajok alangli osomar abang kethom kaiketa apei aphan chiri kongsi mekri meklang pensi donanglo. Lasi lapuson kesung apor ahut KSA pen chenglok don hamphang asong atum ta alangli hem asor aphan kiri along nangcherapdunvek tha pusi Bhim Rongpi ahin pen kachiningri padopon. Lapen komatne jongsi Serdihun Teronpi aphan theklong pulo tangte labangso 600094391 along humri gra pachini-iknon. Chokihola pen Amirson Terang nangkelo birta Malong News. Hem asor amen ke Serdihun Teronpi. Nangtum osomar bang ko-an? Osomar bang kethom. Bang kethom dei. Nangli hem asor men tu pen lo hem pen kebarji ke? Neli hem asor ke Morbar arni pen bojar dun tha pu pen ke damjui pen nananta vang-ik le. Te bojar kedun kopi asai do si nangtum hem pen ketoi lo? Hem neli ajo osomar ta solap lo. Anke neli ta keso. Amatsi neli ta keso ma an ta chodun un-e pen ke arloso akibi aklengsi abang ta an chone. An alang ketung ketung. Lasi neli mathalo choram chorong asavar dokok apot hadak poisa ridun ra hangdam ra dawai nangripidun tha, nangnampidun tha. Lasi ne dam un-edetlo, dawai namdun rai pen vangji noi pulo, chotoidunlo. Amat dawai abang ke bang along nanglodunlo. Amatsi abangphu abang ke nangleledet. Nangleledet. Nanglitum birta ba kiri aphan nangtum klemlo ma? Hem isi puriar angbong ta. Hem isi puriar angbong ta dak lom tebok terai ke si birta laplo ke theklongle. Terai an ke theklongledet. Theklongle. Te nangli ahin pen kopilo puji non abang ke? Nangli hem asor aphan abang ke? Neli ahin pen abang ke non ke kachiningri dunji hem asor aphan chiningri abang ke osomar ta keso. Pu amat aduk dovai vai lo. Anke hala kibi abang ke ansose pusita apei aphan kechingtung arta lang po. Lasi osomar atum ta apei aphan kechingtung hangjulo lasi. Neli kachiningri dunji abang ke nahok le do pusitame mane chevang hem chevang oi. Mane ning ke-oi ta kali pen, ning kethi pen kali pen, alang aning samjin pen hem chevangjui noi pusi neli ahin pen ke chiningri dunlo. Te la bangso kepalong aphan kiri kacherapdunji aphan nanglitum DSA atum aphan nangtum birta pima? Neli laso KSA, KSA atum. KSA atum aphan abang ke birta pidam longlo. Pidam longlo dei. Lasi KSA asong atum anta nangcherap nangchetudunpo pusi neliphan abang nangpu nangchakdun. Te la nangtum la irui irui ni aphrang nangtum hem isi pinanso angbong kachebohong lason alam do ma? Nelitum la irui irui ni angbong pusita kachebohong kachingchek ke ave. Ave dei. Nelitum klemrap damrap. Ning kechingsam do. Oh, oh, acha, acha. Sok.